Wal adharu ta'yinu turabi jam'an baina nau'ai tuhuri. Wasani la wa yaqumu ghairuhu maqamahu kal asnani wasabuni. Wasayati jawazu tayammumi bi ramlin fihi ghubarun. Fahuwa fi ma'na turabi wa jawazu huna aula. Wal adharu annal khinzira kal kalbin fima dzukira li'annahu aswa'u halan minhu kama taqaddama wasani la bal yakfi ghaslu minhu marratan wahidatan bila turabin ka ghairihi minan najisi wa yajril khilafu fil mutawalladi min kalbin wa khinzirin wal mutawalladi min ahadihima wa hayawanin tahirin li'annahu laisa kalban dzakarahu fi raudhati. Wa la yakfi turabu najisin wala turabu mamzuji bima'in kal khalli fil asahi nadharan ila annal qasda bit turabi tathiru wa huwa la yahsulu bima dzukira fala budda min tuhuriyati turabi wa muzajjahu bil ma'i. Wal muzajjahi peue wal muzajjahu. Ha, wal muzajjahi bima'in. Wa muqabilul asahi yanzuru ila mujarradil ismil turabi wa ila isti'malihi mamzujan ma'a muhafadhati ala wujudi sab'i bil ma'i. Kama saraha bihi Ibnu Salahi, hatta law ghasala bil ma'i sittan wa sabi'atu bi turabil mamzuji bima'in lam yakfi qat'an. Ya. Wal adharu, dan bermula pendapat adhar itu ta'inlah turab, itu ta'inlah tanoh, ataupun ta'inlah debu. Pakon deungon ta'in debu, jam'an baina nau'ai taharati, tuhuri, ya. Karena geukumpulkan di antara dua boh nok tuhur. Dua boh nok daripada tuhur, alat mensuci, adapun yang suci, adapun yang suci menyucikan, tuhur nyoe meunyoe makna hakikat yang suci menyucikan. Dua boh nok daripada sesuatu yang suci menyucikan. Jadi menurut pendapat adhar, watée geutanyoe sama najis asée maupun najis bui, nyan wajéb tacampurkan antara tanoh dan abée. Bukan, antara tanoh dan ie. Wajéb tacampurkan antara ie dan abée. Pakon teuma wajéb tacampurkan ie ngon abée? Meusti abée, han jeuet peulaén. Han jeuet ngon sabon, han jeuet ngon rinso, kan? Nah, pakon meusti ngon abée? Karena untuk takumpulkan antara dua boh nok suci yang menyucikan. Yang suci menyucikan lam syariat tanyoe, abée dan air. Abée dan ie. Nah, sedangkan meuseu lagée contoh, odol, sikat igoe, ubat igoe, nyan suci tapi tidak menyucikan. Nah, nyan contoh jih. Meunyoe sabon memang suci tapi tidak menyucikan. Jadi han jeuet tacampur ngon peulaén. Han jeuet tacampur ngon benda-benda yang lain kecuali dengan abée dan dengan air. Nyan alasan pendapat kuat, karena takumpulkan dua boh alat meusuci yang suci menyucikan. Nah, karena nyoe najis brat. Meunyoe najis ringan cukup saboh mantong, karena nyoe najis brat, jadi alat meusuci jih payah tamah level, payah tamah level dua boh alat meusuci, tanoh dan air. Ha, kan nyoe najis mughalladhah. Wasani la, bermula pendapat sani itu tidak, artinya tidak ta'yin. Watée geutanyoe tarah najis nyan hana meusti ngon tanoh dan ie. Jeuet ie deungon peue-peue laén. Tacampur ie ngon peue treuk. Ngon ie ong kayée, tacampur ie ngon sabon. Ha, contoh. Dan menurut pendapat sani, wa yaqumu ghairuhu maqamahu. Dan didong nyang kon nya tanoh pada makamnya tanoh. Nyang kon tanoh nyan huköm jih lagée tanoh. Menurut pendapat sani. Ha. Berarti watée takheun adhar meunoe, terpahami nyan pendapat imam, pendapat qaul. Dan tapahami cit watée takheun adhar, nyan kuat. Mukabil jih kuat cit. Ha, dan watèe takheun azhar bunoe na terbayang kepada khilaf. Jadi peuet boh pemahaman watèe takheun azhar. Berarti sani nyoe mukabil, ya? Mukabil, mukabil daripada azhar. Berarti sama dengan pendapat kaul cit, pendapat imam cit. Ha, sama dengan meunyoe mukabil daripada azhar, kuat. Ha, jadi ilat geuh nyan nyang miliki kuat cit. Pakon kuat? Karena nyang kon tanoh lah sama lagèe tanoh cit. Nyan alasan. Teuma meunoe mukabalah ngon nas. Ya, nyang hék teubacut. Mukabalah ngon hadis. Tapi geupeugah lam hadis deh, geuyurah tujoh goe, ulahunna biturab. Ha, kan kali likot. Geuyurah tujoh goe meunyoe najis, anjing ataupun babi, tetapi yang pertama ataupun ihdahunna, ihdahunna biturab. Na ulahunna, na ihdahunna biturab. Mukhalafah dengan diri nas ataupun zahir hadis. Teuma meunoe, kadang-kadang tu hadis nyan sebut juzui iradah kul. Geuseubut tanoh, tapi iradah jih umum hana meusti tanoh. Jeuet tanoh, jeuet sabon, jeuet peulét lom. Ha, sabot seubut juzui iradah kul hana meusti nyan hakikat. Man kiban cara geutulak lé pendapat yang pertama. Meunoe cara geutulak. Geutulak lé pendapat pertama, dilalah nas kepada hakikat lebih zahir daripada dilalah majaz. Majaz nyoe keu le syarat, beuna karinah, beuna peue lom, beuna alakah, karinah. Ha. Jadi meunyoe majaz nyoe harus na ketentuan tertentu untuk taboh nyan makna majaz ataupun untuk taboh nyan selain daripada hakikat, nyoe harus na tukang tunyok, harus na karinah. Ha. Tapi meunyoe taboh makna hakikat nyoe hana payah lé karinah. Memang watèe takheun kata-kata tanoh, hakikat ju nyan keu tanoh. Han terbayang keu kon nyang kon tanoh. Ha. Daripada taboh makna majaz, leubeh gèt taboh makna hakikat. Karena hakikat nyoe leubeh kuat daripada majaz di segi pemahaman jih. Ha, meunan teuk. Aula minal majaz, karena al-hakikat aula minal, di segi tafahami jih. Ha, meunyoe memang hakikat nyan lagak bak ibarat, oh, meunyoe majaz nyan lagak bak ibarat mantong. Jadi nyang keumeunan, menurut pendapat sani, lam hadis nyan mungkin majaz kon hakikat, dan nyang kon tanoh didong cit bak makam tanoh. Adapun menurut pendapat sani, geukias nyang kon tanoh, geukias bak tanoh. Jadi sama dengan meunyoe tarah najis asèe nyan tajampu antara tanoh deungon sabon pih jeuet cit. Nyang pendapat sani. Tapi peureulèe jeuet pendapat sani, watèe hana tanoh. Tajak bak teumpat-teumpat nyang le that asèe ngon bui, ataupun le that asèe, hana tanoh meutu. Contoh tanyoe tinggai luwa nanggroe tingkat 8 keudeh. Bak tamita tanoh, ie miyueb pih habéh seumén mandum. Bak takô paléng na ie miyueb. Maka jih, tamita sabon laju. Tamita sabon, tamita ie. Amai pendapat sani sigaga. Ha. Nyan meunyoe memang peue takheun ka mudarat. Ha, nyan meunoe jih, daripada tataklid mazhab laén, leubeh gèt tacok pendapat droe teuh, ya, walaupun mukabil. Maksud meunoe, nyoe meunyoe tacok pendapat Imam peue, Imam Malik, asèe nyan hana najih brat. Memang jeuet taklid nyoe, asèe nyan hana najih brat. Na mazhab-mazhab nyang, hai mazhab peuet cit, ha, kan? Man daripada tataklid mazhab laén, nyan leubeh gèt ilèe taamai pendapat Syafi'i lé, walaupun nyan mukabil azhar. Jeuet cit. Perbandingkan meunan. Meunyoe tacok mazhab laén cit ka keuluar mazhab laju. Meunyoe lam mazhab tanyoe nyan, mazhab laén hana geuanggap kuat cit, laén cit. Bahkan brat laén lom meunyoe mazhab laén menurut mazhab Syafi'i. Ha, daripada tanyoe taberpindah mazhab, leubeh gèt tacok pendapat mukabil nyang bukon nyang walaupun leumoh, tapi tetap mazhab Syafi'i. Leubeh gèt meunan. Ya, maka keunuran jih na meunan teuk. Teuma beda bacut meunyoe masalah haji. Ideh kan haji dan umrah. Meunyoe tanyoe tataklid mazhab Hanifah, Abu Hanifah. Ha, kan na cara meuwudhu mazhab Hambali kan, mazhab Hambali pih na teuk kadang. Cara meuwudhu mazhab Hambali memang na peurunoe tanyoe inan lam haji. Meunyoe tacok pendapat mazhab nyan, geutanyoe berarti han bateue seumayang meuseuntoh ureueng inong. Kecuali barô bateue seumayang meujimak. Nyang ka. Dalam mazhab Syafi'i, nyan, seuntoh ureueng inong meunurot peundapat kuat mandua bateue. Lamis wal malmus bateue mandua. Tapi mukabil daripada azhar, nyang meuhana salah lôn kali likot mukabil azhar. Lamis hana sama ngon malmus. Nyang bateue adalah si lamis tok, karena si lamis yang melakukan. Si malmus hana bateue. Man lam masalah haji miseue, tacok pendapat nyoe miseue, tacok pendapat mukabil. Kan kira kon göt cit. Hai lagèe meunoe tapeugah kon göt cit tacok pendapat mukabil kan. Tapi idéh han ék tapeulara geutanyoe bèk jeuet keu malmus. Watèe tajak nyoe teukeulileng Ka'bah. Ék tapeulara tanyoe bèk imalmus lé gob, bèk imat lé ureueng inong laén. Meunyoe takira lamis, oke lah. Nyoe bèk tamat-mat ureueng inong laén. Tanyoe han jeuet keu lamis. Ma ureueng inong laén, ék mungken han imat tanyoe. Teuka prah-prah ka ramé-ramé nyan. Berarti meunyoe tataklid mazhab Syafi'i, jeuet tapi cukôp hék bak tapeulara lom. Nyoe tacok pendapat mukabil mantong. Karena lôn meunyoe malmus hana bateue. Malmus hana bateue, hana bateue seumayang walaupun sentuh lé ureueng inong. Tetapi, han ék tapeulara bak teumpat nyan. Bak teumpat tawaf nyan. Adapun bak teumpat ramé-ramé tu han ék tapeulara. Maka jih, ka keuh terjun keudéh beuladéh pageue lom. Adapun tacok mazhab Hanafi, Hambali, nah, cok mazhab laén. Nah, karena meunyoe han ék takira geutanyoe, bèk keunong daripada ureueng inong, teutap keunong deundreuk. Ha. Maka meunyoe inoe kan, nyoe karena pendapat mukabil nyoe nyang jeuet taamalkan, meunyoe memang ka santeng that. Ma meunyoe hana santeng, bèk tacok cit pendapat laén. Hana göt tanyoe amai-amai pendapat laén. Ka. Kal asnani, ya, toh teuma contoh nyang kon daripada turab sama lagèe turab, kal asnan, seperti asnan. Peue takheun asnan inoe? Meunyoe deh ma'junul asnan, meunyoe ma'junul asnan, asnan jih berarti asnan peue asnan? Ma'junul asnan peue asnan? Tu leubeh lôn. Peue nan sirah? Meusé ka milhun. Alat-alat meusuci. Cit bak kamoe lom. Wasabun, nyan ka jeulaih laju sabon. Ha, sama lagèe tanoh cit sabon. Sabon rinso, coklat. Ha? Garam. Berarti na mana garam? Asnan. Tacampurkan antara garam ngon ie, geuanggap jeuet cit lagèe tanoh cit meunurot pendapat mukabil. Asnan nyan garam, garam abu. Garam abu. Sabot le garam kadang. Lagèe garam nyoe, garam nyan cit. Ha, angka nyang garam abu kan. Sabot tu na garam nyang berbatang-batang keunan deh. Garam nyang beubinoe. Meunyoe keunoe nyang garam yodium kan. Ha, garam yodium nyang rayeuk-rayeuk nyan na cit tu kan. Ha, tergantung jiwan. Berarti meunyoe asnan lebih mengarah kepada garam nyang peue kheun manoe. Garam nyang lembur. Sabon, ha, toklin sama cit. Dan selagi datanglah boleh tayamum, bangon teuma tayamum dengan ramlin, dengan anoe, dengan pasir. Sabit padanya pasir itu ada debu. Maka bermula dianya pasir yang ada debu itu sabit pada mana debu. Dan bermula bolehnya sama, adapun bolehnya selain tanoh di sini itu lebih aula. Nyan geupeugah perbandingan. Geutanyoe bahkan meunyoe tatayamum, ha, meunyoe tatayamum dengan debu tapi di dalam debu nyan na tanoh, tetap boleh. Debu ada tanah. Hukum jih boleh tayamum. Man meunyoe inoe, jeuet cit. Meutayamum mantong geuanggap boleh, karena geuanggapnya pada makna tanoh. Man meunyoe di sinoe leubeh aula lom geuanggap pada makna tanoh. Sabon geuanggap pada makna tanoh cit leubeh aula lom. Meunyoe bak thon seumayang mantong jeuet tagantoe ngon tayamum, nyang tayamum nyan peue kheun, anoe bercampur dengan debu, geuanggap jeuet. Sama lagèe debu cit, pada makna debu cit kheun. Tapi na kait idéh. Anoe pada makna debu meunyoe memang anoe nyan na debu di dalam. Tapi meunyoe anoe tok han jeuet. Ataupun meunyoe anoe bercampur kon anoe. Meunyoe tanoh bercampur dengan benda-benda nyang kon lapisan tanoh han jeuet. Tapi nyan akan pembahasan ukeue tu. Tanoh bercampur dengan anoe. Jeuet tatayamum ngon anoe nyan? Jeuet. Tapi geupeugah, jeuet karena nyan anoe lapisan daripada tanoh cit. Karena anoe nyan keu lapisan tanoh cit. Na anoe, na kerikil, na ie kan. Pokok jih anoe nyan juga lapisan daripada tanoh cit. Sedangkan sabon nyan lapisan daripada tanoh. Sabon, nyoe ata lam tanoh. Ata ipeugöt. Ata ipeugöt ngon sawét dum kan. Ata ipeugöt ngon alat laén. Jadi meunyoe dipeugah inoe, maka bermula dia anoe pada makna tanoh sama cit. Anoe nyan lagée tanoh. Berarti sabon nyan lagée tanoh cit, jeuet tatayamum cit. Bahkan nyoe geupeugah leubeh aula lom. Nyan teuh leubeh aula. Peue memang bak masalah tayamum leubeh aula, peue memang bak masalah? Oh ya, bak masalah tayamum leubeh aula. Bermula jawaznya turab di sini, tapi di sini nyang beutôi kan. Bak anoe. Sibrik lé. Di sini peue bak masalah tayamum? Leubeh aula, bak masalah tayamum leubeh aula. Bak beutôi masalah tayamum. Meunurot geupeugah lé Jalal ilée, nyan untuk geupeugah nyan na pendapat Sani. Nyoe meunurot pendapat Sani boleh peugah. Meunurot pendapat Sani, bahkan inoe leubeh sama lom antara tanoh deungon nyang kon tanoh. Nyang kon tanoh idong bak makam tanoh cit. Nyan. Meuanoe mantong geuanggab lagée tanoh bak masalah tayamum, apalagi inoe, kon anoe pi. Namun tatulak lé geutanyoe, meunyoe anoe pakon jeuet tatayamum tanoh nyang bercampur ngon anoe, karena memang anoe nyan adalah tabaqatul ardi, tetap lapisan bumoe. Nyan alasan. Karena tabaqatul ardi, lapisan daripada bumoe cit, anoe nyan. Tetapi, peue takheun, sabon kon lapisan bumoe. Ha, sabon kon, ka kon minyeuk sabon. Ha. Buka je meunoe. Ie meunoe pang budok. Oi, payah dia. Coy. Pinang. Habis tu. Ka. Nyang keumeunan deh. Hai tatulak lé bacut, pakon tatulak. Karena enteuk na meurumpok ukeue memang anoe nyan kon tanoh, tapi jih anoe nyan tetap lapisan tanoh, tabaqatul ardi, nyan tetap satu lapisan. Tetapi meunyoe sabon, hanjeuet tapeusama ngon tanoh. Pakon meunyoe sabon nyan adalah kon lapisan bumoe. Tapi meunurot pendapat Sani, sabon nyan contoh mantong. Inoe dah mendapat contoh satu inoe. Meunurot pendapat Sani, lôn kuboh contoh nyang kon tanoh sabon. Nyan sabon keu contoh mantong, ha, sabon jeuet contoh saboh. Peue kheun sira. Nyan keu contoh mantong. Tetapi nyang maksud lôn, hana meusti sabon. Jeuet nyang kon tanoh. Ha, peue nyoe nyang jeuet keu lapisan tanoh? Untuk jeuet tasamak. Bèk sabon ilèe, meunyoe sabon nyan memang kon lapisan bumoe sabon nyan. Meunyoe anoe jeuet tatayamum, ta anoe nyang berdebu, karena nyan anoe nyan lapisan daripada tanoh cit. Inoe nyang kon anoe, nyang kon sabon untuk tasamak nyang lapisan bumoe nyang teuh. Si tapike that, nyang teuh. Si taeu that. Lumut, tamong lapisan bumoe, lumut. Lumut nyan ka makhluk laén. Ka makhluk hidup. Meuiôn kayèe kon lapisan bumoe cit. Nyoe nyang jeuet keu lapisan tanoh. Anoe jeuet. Sira kan jeuet. Sira peue lé nyan? Ie laôt. Ma ie laôt, ie laôt. Ka ie. Lapisan ie. Jadi, meunoe ka lheueh tapeulaén sagai pendapat Sani. Nyoe kuat lom keudroe geuh. Ta, bukon sabon sebagai contoh. Tetapi nyang kon tanoh lagèe tanoh cit. Hana meusti sabon. Jeuet laén-laén lom nyang kon sabon. Nyan, kiban. Maka jih pendapat Sani kuat. Kiban talawan lom. Ha, meunoe tapeugah. Droeneuh pendapat Sani umum that neupeugah haba. Neupeugah lé droeneuh nyang kon tanoh lagèe tanoh. Berarti nyang kon tanoh sama mandum. Nyang kon tanoh lagèe tanoh. Sabon kon tanoh. Rinso kon tanoh. Anoe kon tanoh. Ôn kayèe kon tanoh. Sira kon tanoh. Kayèe kon tanoh. Dumpeue nyang kon tanoh. Angkeu kon tanoh, nyang kon tanoh. Nyang kon tanoh lagèe tanoh cit, nyan bak geupeugah geupeu-umum surah lagèe nyan, nyang kinan jeuet keu laén. Amdeh bèk umum that surah meunan. Meunyoe bak masalah tatayamum ngon anoe, nyang anoe nyan na berdebu, tatayamum ngon anoe, anoe nyan na berdebu. Ideh contoh jih anoe. Hai tem contoh laén. Ya nyang kon anoe, meuseu lagèe tajampu peue laén peue meuseu, ôn kayèe hai tem. Maka jih ideh, angga anoe, hai tem peue laén. Maka jih bèk jak kieh keu anoe jeuet tayamum. Karena ideh anoe tok nyang geupeugah, hana geupeugah peue laén, hana geupeugah ôn kayèe. Meunyoe meundapat tani kan umum dak geupeugah, maka jih kan jeuet tapeulaén. Droeneuh neupeugah nyang kon tanoh sama lagèe tanoh. Peue ma nyang kon tanoh? Kok dum i donya nyoe nyang kon tanoh? Oh, ôn kayèe kon tanoh mandum. Bahkan treuk najih-najih kon tanoh cit. Masa inoe nyang kon tanoh sama lagèe tanoh? Ha, laén lom. Ha. Nyang ka jeuet hana lé tapeulaén-laén. Tapi meundapat mukabil kuat. Ha, ka. Wal adhar. Dan bermula pendapat adhar itu bahwa sungguh khinzir kal kalbi itu sabit seperti anjing. Rupa jih khilaf cit. Khinzir sama lagèe babi. Nyang ka sebut nas bak anjing. Idza walagal kalbu ina'a, apabila anjing itu menjilat bejana, maka geuyue samak tujoh goe. Ulahunna biturab, ataupun ihdahunna biturab. Nyang jeulaih lam hadis. Man bui kiban teungku, bui adalah hana hadis langsung. Sama dengan bui nyan geukias bak asèe. Meunyoe asèe nyan wajéb samak, bahkan asèe nyan teumasok binatang nyang wangi babah jih geupeugah. Nah, maka bui leubeh brôk bak asèe lom, leubeh aula meunajih lom najih nyang brat. Nah, na rencana berpegang kepada ayat dengan hadis, bèk pakai kitab. Berpegang kepada ayat ngon hadis pakai kitab. Berarti nyang tasamak tujoh goe tok asèe, bui hana? Hana peugah. Jeuet éh ngon bui ju. Ma geupeugah ideh bui hareuem pajoh. Hana geupeugah, ha, masalah samak. Angkeu hareuem pajoh mantong. Éh jeuet ngon bui, pakon hana payah samak ari. Karena nyang geupeugah lam nas adalah asèe tok. Nyan. Maka jih. Meunyoe teuntang pajoh hana geusebut asèe, ya. Bui tok. Bui tok. Keu masalah hareuem lam ayat, lam ayat ilèe, bèk keu lam laén. Nyan hareuem, bui hareuem. Tapi keu masalah najis, ie babah jih, ataupun kon ie babah jih, ateueh nama anggota tuboh jih nyang basah keunong tanyoe kan. Nyan asèe nyang geupeugah. Nyang meunajih ie babah geupeugah asèe, nyang hareuem daging tapajoh geupeugah bui. Jadi meunyoe tapahami ayat ngon hadis tok, bui hareuem pajoh tok. Hana meunajih brat. Bak hadis nyoe, asèe tok nyang meunajih brat, nyang tujoh goe payah tasamak. Payah tarah, payah tasamak. Bui hana geupeugah tujoh goe, sapeue ata hadis. Ha, maka kembali lom, hadis Nabi ataupun ayat Al-Quran adalah racun bagi yang bukan ulama. Hadis jeuet keu racun, ayat jeuet keu racun, keu soe jeuet keu racun nyang kon ulama. Geutanyoe han ék taseumiké teuntang ayat ngon hadis kembali. Inoe tapakat ureuëng di donya nyoe similiar rakyat Islam nyoe bèk lé berpegang dengan kitab para ulama atau dengan mazhab tertentu. Kembali kepada ayat dan hadis. Nyan meunyoe kembali kepada ayat dan hadis, jadeh ju dit ureuëng nyang peudit. Cit meunyoe uroe nyoe sang han ék soe pahami lé nyan. Nyoe uroe nyoe lom. Ka awam mandum geutanyoe dum, ka abéh awam dum teuntang hadis nyan. Maka jih meunyoe hana berpegang ngon mazhab atau hana berpegang dengan penafsiran-penafsiran para ulama, nyan tacok tapahami tapluek aju hadis keudroe teuh, jadeh sesat menyesatkan. Memang dak ureuëng meusihe nyan kan geupeugah kembali kepada ayat ngon hadis. Karena na doa sihe untuk keubai. Keunan ayat, "Inni anallah." "Inni anallah," keunan ayat nyan. Ayat surat peue nyan? "Inni anallah" nyan. Alif lam mim ra. Ha, ingat. "Qul innani anallah." An. Nyan ayat hadis, ayat Quran. Geupeugah kan ngon ayat nyan, Saidina Umar tamong Islam. Watée geudeungoe ayat Al-Quran, "Innani anallah," nyan ka teukeujot geuh. Berarti nyoe ka geutauhid, beutôi-beutôi Allah Taala itu Tuhan. Sehingga tamong Islam lah Saidina Umar nyang kreueh. Tapi ureuëng muzahé, "Innani anallah" nyan ipeugah keu wirid. Ipeugah keu bacaan. Kan kembali ke ayat cit nan. Baca ayat Quran, dah baca Quran, "Inni anallah" baca. Baca tu "Inni anallah", mitak tu lé gob halut. Itembak han maté. Pakon ka tapeugah roh tu Tuhan, ka murtad tu. Ka murtad ka jak syaitan, ka jak iblih. Ha, ka jeuet keu ureuëng muzahé. Padahai ayat, ha, maka jih ayat Quran menjadi racun kepada ureuëng-ureuëng nyang hana muphom. "Innani anallah," meunyoe taboh makna peue? Lôn Allah, lôn Allah, lôn Allah, meunan-meunan. Ya. Jadi, menyebabkan musyrik ayat ngon ayat Quran menyebabkan ureuëng nyang musyrik. Bak nyang lom, jeuet keu doa sihir, jeuet keu keubai. Ha, peue surat cit siat. Kemudian, meuseu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyan meunyoe memang hana geuboh tasydid, iya geukheun, nyan maknanya matahari. Ya, model-model meunan dibalik-balik. Iya, kan iya, iya ikheun. Akhé buet makna jih mata uroe seumah. Ha, maka jih ureuëng muzahé nyan pakon keubai watée baca ayat Quran. Watée baca ayat Quran keubai keuh. Baca ayat Quran gadôh jin laén. Paham man nyang leubeh rayeuk jin lom. Nyan. Maka jih ayat dan hadis nyoe hati-hati bak tapahami meunyoe kon penafsiran para ulama. Nyoe meunyoe kon tacok kitab para ulama, tabaca kitab Mahli ataupun kitab-kitab laén, jadi laju. Baca ayat tu, hadis tu. Jadi laju asai tok nyang tasamak, abui hana payah samak lé. Nampak ayat? Bermula pendapat Azhar, babi itu sama lagée anjing, fima dzukira, pada barang yang telah disebutkan akannya barang, karena sesungguhnya babi itu lebih buruk nisbah keadaan daripada anak anjing, sebagaimana barang yang telah lalu ianya barang. Jadi, pakon bui nyoe sama ngon asée, bui nyoe leubeh brok daripada asée. Leubeh brok keuadaan jih. Karena meunyoe asée nyan hana wajéb poh, meunyoe bui wajéb poh. Meunyoe bui wajéb poh. Maka najis bui nyoe leubeh brok dari asée. Sama juga ngon tanoh bunoe. Ka dama ideh ka lheueh tiga kan. Wasani, pendapat sani hana. Tetapi memadalah rah daripadanya bui, maratan wahidatan bila turabin, sekali saja bila turabin dengan hana pakai tanoh. Seperti selainnya babi daripada najis. Nyan meunyoe memang daerah le that bui nyan, dit asée. Ka keuh asée nyan bukan najis berat. Oh, bui, ya. Bui nyan bukan najis berat. Ka keuh meunyoe keunong ngon bui, jeuet tarah ngon ie biasa aju. Hai nyan peureulée cit peundapat nyan watée geutanyoe ka santeng-santeng that ukeue treuk. Na geutanyoe udeb pat lhée singoh tadakwah ideh, cit bui saja lam gampông. Lagée ceurita Abu Keumala jameun watée geudakwah phon kan. Ha, hana geupeugah hareuem bui. Ha, bui kepalanya haram. Kepala tok nyang hareuem. Bui kepala nyang hareuem. Berarti sama dengan awaknyan ulée bui hai peujoh. Karena geupeuhareuem lé Abu Keumala. Trek-trek, trek-trek bak watée ka kuat geuh nyan inan geupeugah aju bui nyan hareuem saban jih. Man pakon hana neupeugah jameun teungku ataupun ustaz bui nyan hareuem. Jameun meunyoe lôn peugah bui hareuem, hana neujak beuet lé bak lôn ju, lôn jak lé peugah bui hareuem, ureuëng droeneuh tukang pajoh bui memang. Nyan. Nyan meunyoe ka tadakwah lagée nyan, payah taklik peundapat nyoe, peundapat mukabil. Meunyoe keunong ngon bui, hana wajéb rah tujoh goe. Akhé tiga-tiga mantong darah. Man ka keuh masa boh rumoh tu. Masa boh rumoh dah sama ngon abée kan mungkin. Jadi nyang keumeunan nyan peundapat mukabil. Tapi peundapat kuat kali likot leubeh brok bui ngon asée. Dan berlakulah khilaf pada yang dilahirkan ataupun pada yang diperanakkan daripada anjing dan babi. Ha, meukawen asée ngon bui, lahé aneuëk, nyan berarti aneuëk bui, aneuëk asée pih nyan. Aneuëk bui asée. Nyan najis brat cit. Dan pada yang dilahirkan daripada salah satu keduanya, anjing dan babi, dan daripada hewan yang suci. Nah, berarti anjing berkawin dengan hewan yang suci ataupun babi berkawin dengan hewan yang suci, lahé treuk daripada bui ataupun daripada asée nyang hasil perkawinan daripada hewan-hewan yang suci. Pakon meunan? Li'annahu, karena sesungguhnya yang dilahirkan itu, bukan ianya yang dilahirkan itu anjing. Kon anjing. Oh, meunoe terjadi khilaf, ah? Terjadi khilaf. Menurut pendapat mukabil, nyan kon anjing. Berarti meunyoe kon anjing, blasteran. Indo. Indo campuran. Campuran antara kon anjing ngon anjing. Berarti nyang lahé nyan geuanggap kon anjing. Menurut pendapat tsani, hana wajéb samak. Menurut pendapat kuat, ya wajéb samak. Zakarahu fi Raudhah. Geuseubut ya Nawawi akan nyang pendapat dalam kitab Raudhah. Dan hana meumadalah turab najis. Meunyoe turab nyang meunajis hanjeuet untuk tasamak. Wala turabun mamzujun. Wala turabun, dan hana meumadalah turab yang dicampurkan dengan benda yang cair seperti cuka. Pada pendapat asah, karena geutinjau kepada beusungguh khasat dengan turab itu beusuci. Dan bermula ianya beusuci itu hana hasil ianya beusuci bima dzukira, dengan barang yang telah disebutkan akan barang. Jadi, hanjeuet turab nyang ka beucampur ngon najis. Dan hanjeuet cit turab nyang ka beucampur dengan benda-benda suci, benda-benda nyang cair. Contoh benda cair, cuka inoe. Ha, nyan meunyoe ka beucampur ngon ié kiban, hanjeuet cit kan? Jeuet nah. Jeuet meunyoe ié. Cit ngon ié cit tajampu. Tacok tanoh tajampu ngon ié cit ka tajampu kan. Meunyoe ié tajampu ngon cuka. Adapun ié tajampu ngon minyeuk, ié tajampu ngon kuah meutu. Ié ngon ié kupi meutu. Hanjeuet. Karena hana suci menyucikan ié kupi nyan. Sehingga tanoh-tanoh nyan pun hana berfungsi untuk menyucikan. Ha. Karena geutinjau khasat daripada turab inoe adalah untuk menyucikan. Dan menyucikannya hana hasil dengan akan nyan mandum. Fala budda, maka tidak boleh tidak daripada tuhuriyah, daripada suci tanah, adapun suci debu. Wa mazajahu bil ma, dan dicampur ianya seorang akannya debu dengan air. Wa mazajahu. Salah unoe. Bukan wa mazjihi, wa mazajahu. Mazaja. Suci tanoh, dan tanoh nyan tapeusapat ngon ié, sehingga ka jeuet keu leuhop. Nah, nyan baru jeuet. Dan bermula mukabil asah, geutinjau ianya mukabil asah kepada semata-mata nama tanoh. Turab. Meunyoe menurut mukabil asah, ateueh nama turab. Boh turab nyan tajampu ngon ié kupi, ngon seulendé pih jeuet cit. Ateueh nama kana turab di dalam. Dan semata-mata kepada pakainya turab, hal keadaan dicampurkan. Beserta menjaga ateueh wujud tujoh ga dengan ié. Kama sarah bi Ibnu Silah. Sebagaimana barang tasreh dengannya barang oleh Ibnu Silah. Sehingga, jikalau membasuh ataupun jikalau mencuci yang seorang dengan ié akan enam kali, dan akan yang ketujuh dengan turab yang dicampurkan dengan maé, niscaya hana meumada menurut pendapat hal kadang kata. Cit ilée. Mukabil asah geutinjau kepada semata-mata turab. Dan geutinjau kepada percampuran turab dengan apapun. Pokoknya turab nyan beumenyampu. Dan beuna tujoh ga. Berarti turab nyan beuidong tujoh ga. Beuata tujoh ga. Nyan menurut mukabil. Mukabil pendapat yang kuat. Mukabil kan? Mukabil asah kan? Nah, ada bukan ngon tanoh jeuet cit. Meunan keuh nyang ka lheueh geutasreh lé Ibnu Silah. Sehingga, jikalau dicok ié nam goe rhah, nyang keutujoh dirhah dengan turab yang dicampurkan dengan maé. Hana meumada kata ko. Meunan. Jadi, menurut mukabil asah nyang sah kan tujoh goe ngon ié. Sigoe treuk pakai turab. Ié cit. Ataupun sigoe treuk pakai turab ngon seulendé jeuet cit. Hana meusti ngon ié, pokok jih beumenyampu. Pokok jih ié beuna tujoh ga. Nyan menurut pendapat mukabil asah. Tapi, meuseu nam ga toh ngon ié. Sigoe ngon tanoh bercampur dengan maé. Tajampu tanoh ngon seulendé sigoe treuk. Ataupun ngon cuka, meunoe contoh likot sigoe treuk. Nyan meunoe ié padum ga? Cuma nam ga. Nyan kata hana sah. Maka menurut pendapat mukabil asah, Nyang peunteng beuna tanoh dan nyang peunteng ié beuna tujoh goe. Tanoh ngon peue tanyampu meuseu. Meunyoe ka na ié tujoh goe, tanoh bebas, ngon peue tanyampu teuseurah. Tanyampu ngon tanoh pih jeuet, ié tanyampu ngon tanoh pih jeuet, ataupun tanoh tanyampu ngon seulendé pih jeuet, ngon sabon pih jeuet. Nyang penting tanoh beuna na tujoh goe. Tetapi menurut peulom, menurut meuseu, menurut meutabang mukabil cit, meuseu tujoh goe, nam goe ngon ié, sigoe ngon tanoh, nyan qata hana sah, karena hana tujoh goe ngon ié. Nyan ban pih khilaf-khilaf pendapat, na that mumang teuh. Nyoe mandum-mandum bak geupahami hadis. Bak geupahami hadis likot mandum-mandum. Geupeugah hadis likot, beuna tasamak tujoh goe ngon ié. Nyang peurtama ngon turab. Geupahami lé ureuëng nyan, berarti ngon ié beuna tujoh goe. Turab jeuet keu lapan. Dan geupahami lom, turab jeuet jampu ngon kon ié, jampu ngon sabon jeuet cit. Nyang penting ié beuna tujoh goe, nyan hadis nyan. Maka jih na teujadi mukabil asah, mukabil asah kan. Nyang jeuet jampu tanoh kon deungon ié, tapi ngon peue-peue laén. Nyang penting ié beuna tujoh goe. Meunyoe nam goe, nyan nyang hana hadis lé meunyoe nam goe. Meunyoe nam goe hana hadis lé. Alhamdulillah. Ya, geukata hana meumada. Geukata hana meumada karena nam goe ngon ié. Karena nyang teujadi khilaf, hai, menurut pendapat kuat, menurut pendapat kuat, tujoh goe, salah satunya ngon ié. Oh, peue ngon ié, salah satunya ngon tanoh. Tujoh goe, salah satunya ngon tanoh. Nyan menurut pendapat kuat. Menurut pendapat mukabil, tujoh goe cit ngon ié. Tetapi tanoh jeuet jampu ngon ié, jeuet jampu kon ngon ié. Penting ngon ié beuna tujoh goe. Adakala tanoh nyan tamong lam tujoh bunoe, adakala tanoh nyan tajampu ngon cuka. Nyang penting ié tujoh goe. Ié sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh ngon ié ka beureh. Cok tanoh, hana jampu ngon ié, jampu ngon cuka, jeuet cit. Jampu ngon peue laén tanoh, jeuet cit. Hana meucé ngon ié, hana meucé ngon ié, benda-benda cair, jeuet cit. Nyang penting, beuna ié tujoh goe. Teuma na surah saboh treuk, meuseu ié nam goe tok. Salah saboh treuk tajampu tanoh ngon cuka. Nyan baru hana khilaf lé pendapat. Menurut pendapat, qata hana sah. Nyoe mukabil ke? Tentang hukum mukabil ke? Biasa. Menurut hukum mukabil meunan. Hai menurut pendapat kuat, ka meunan cit pendapat jih kan. Karena meunyoe memang nam goe ngon ié, sigoe tanoh tajampu ngon cuka, menurut pendapat asah pih hana sah, menurut pendapat mukabil hana sah cit. Berarti qata hana khilaf, hana sah. Memang hana sah. Tetapi meunyoe tujoh goe ngon ié, sigoe ngon tanoh, nyang tanoh nyan tajampu ngon ié pih jeuet, ngon kon ié pih jeuet. Tanoh nyan keulapan tadong, takheun ju. Jeuet ngon ié tajampu, jeuet kon ngon ié. Nyan menurut pendapat mukabil jeuet lagèe nyan sah. Tapi menurut pendapat asah, nyan hana sah. Karena tanoh bèk tajampu deungon selain benda nyang suci, nyang menyucikan. Bèk tajampu ngon cuka, mesti jampu tanoh ngon air. Ha, ban. Pemikiran gawat that. Watèe geumikir tentang hadis, ha? Oh, ka beutôi berarti tujoh goe ngon ié. Tanoh jeuet keu ngon ié, jeuet keu ngon cuka. Akhirnya na pendapat mukabil. Menurut pendapat nyang kuat, mesti ngon ié, adak tanoh mesti ngon ié, pakon mesti ngon ié? Karena tujuan inoe adalah untuk menyucikan. Ma meunyoe ngon nyang kon ié, peue pane na menyucikan? Tanoh tajampu ngon ié limong, pane na menyucikan? Tanoh tajampu ngon seulendé, pane na menyucikan? Nah, ban. Menurut pendapat nyang kuat. Man saboh surah treuk, meunyoe nam goe ngon ié, tujoh goe tanoh bercampur dengan maék ataupun ngon cuka, nyan hana meumada, qata para ulama hana meumada. Menurut pendapat kuat hana sah, menurut pendapat sani hana sah cit. Menurut pendapat asah hana sah, mukabil hana sah cit. Dia tujoh goe ngon ié. Tujoh goe. Pat? Na geupahami keulapan? Keunan idéh geupahami lapan-lapan nyan. Hadis tujoh. Tujoh goe ke? Hadis. Nanti geupeuleueh kon na lapan. Di dalam. Ata baroesa di dalam. Wal muradu anna turab, faturabu huwa as-saminatu. Bahkan disunatkan akan lapan ge ie, hai lapan ge ie bercampur dengan turab, karena khuruj daripada khilaf Imam Ahmad. Kan kana? Sama dengan na pendapat ilikot watèe geupahami hadis, ie tujoh ge keu lapan tanoh. Bahkan geupeugah, geuyue ie tujoh ge, geuyue peugét lapan tanoh beunyampô ngon ie keu lapan, supaya khuruj daripada khilaf mazhab Ahmad. Berarti na surah, na geupahami hadis lé para ulama, ie tujoh ge, tanoh keu lapan. Tanoh nyampô ngon ie lom keu lapan. Na geupahami meunan. Nya kan? Nya kan? Jelas kan? Na geupahami meunan kan? Na geupahami berarti lapan ge mandum-mandum. Saboh ngon tanoh, tujoh ge ngon ie. Tapi geutulak karena na hadis laén, "Ihdahunna biturab." Ka geutulak lom, berarti sama dengan tujoh ge nyang kana tanoh inan bak tujoh nyan. Karena bak tujoh nyan ka beunyampô ngon tanoh inan. Lheueh khilaf-khilaf bak masalah padum ge nyan, inoe ka khilaf lom masalah tanoh dan nyampô ngon ie ataupun kon ngon ie. Tanoh dan nyampô ngon maék ataupun ngon ie, ka khilaf lom. Menurut pendapat nyang asah, mesti campur ngon tanoh. Hanjeuet campur ngon nyang kon tanoh. Lagèe contoh inoe campur ngon cuka, ngon cuka hanjeuet. Maka meunyoe ka meunan, menurut pendapat asah, geutinjau semata-mata beuna tanoh. Dan menurut mukabil asah, tanoh nyang penting tujoh ge, ie nyang penting tujoh ge. Nyang penting ie beuna tujoh ge. Lheueh nyan ngon tanoh juga nyang keulapan. Nyan menurut pendapat mukabil asah sah. Karena ie ka tujoh ge. Cuman meunyoe ie nyan nam ge, nyang keutujôh ngon tanoh, nyan beda keu mukabil asah pendapat meusaboh hana sah tadi. Qat'an hana sah. Nya, nyan ka deuh. Nyang keutujôh nyampô tanoh. Oh. Tanoh jih nyang meunyampô ngon maék. Tujoh. Tanoh nyang meunyampô ngon maék. Ha. Nyan han sah, ha? Han sah, qat'an. Qat'an han sah. Ada pendapat mukabil han sah cit. Pakon han sah? Karena menurut pendapat mukabil watèe kheun maék jeuet jampu ngon tanoh, ada tanoh jeuet jampu ngon maék, bèk nyang tujoh ge meunoe. Tujoh ge meunoe ngon ie ju tujoh ge. Ie beuna tujoh. Ie beuna tujoh ge. Han. Teuma meunyoe keulapan inoe, tacok maék tajampu ngon tanoh, kon tanoh jampu ngon ie. Kon ie ngon tanoh. Cuka ngon tanoh. Nyan meunurot pendapat mukabil sah. Karena ie ka tujoh ge. Meunurot pendapat kuat han sah. Mesti ie ngon tanoh, hana jampu ie, hana jampu maék ngon tanoh. Hana jampu cuka ngon tanoh, hanjeuet. Mesti ie ngon tanoh. Karena ie nyan adalah alat untuk geupeusuci, harus suci menyucikan. Jampu ngon tanoh harus suci menyucikan. Beda pih nyang pun ngon seulendeng tu, hana suci menyucikan lé. Nyan menurut pendapat nyang kuat. Tathir. Ha, kasad daripada tanoh adalah tathir. Meunyoe ngon ma dzukira hana hasil tathir, meunyoe ngon jampu ngon maék hana hasil tathir. Ha, namun menurut pendapat mukabil, jeuet cit meunan tapi dengan catatan ie beuna tujoh ge. Mo kan? Ya, kamoe dah lanjut ke. Dan bermula barang dalam raudhah seperti asalnya raudhah, annahu yakfi fi wajhin. Sesungguhnya pekerjaan nyang ata ateueh meunoe nyan, nyang peugah qat'an hana sah meunoe. Ie tajampu ngon, apa ke? Tanoh tajampu ngon maék. Ie nam ge, tapi meumada menurut saboh wajah. Geukheun Imam Nawawi dalam Syarah Muhadzab, "Huwa khata'un zahirun." Nyan pendapat, nyan pendapat salah secara zahir. Kheun ju salah ubé raya kheun. Mukabil, nyang qat'an meunoe. Nyang qat'an hana sah. Nyang qat'an hana sah. Meunyoe mukabil meunoe agak kuat bacut, hana jih mukabil sahih. Oh, ni na sahih. Mukabil lah. Mukabil sah. Kuat mukabil jih. Angkeu nyan. Jadi bermula barang dalam kitab Raudhah geupeugah na wajah saboh meumada, na pendapat saboh meumada. Geukheun lé Nawawi dalam Syarah Muhadzab, dianya itu khata zahir. Dan geukiah Imam Nawawi dalam kitab Tanqih daripada sebagian ulama, Beusunggoh punya pekerjaan meumadalah yang bercampur dengan maé beserta rhah tujoh, akan tujoh goe ngon ie. Bék rhah deungonnya ie akan nam goe. Ha, kana? Ka persis lagée tuléh lé Imam Jalal inoe. Jadi dalam kitab Tangkeh, Tangkeh nyan kan kitab Imam Nawawi cit. Na hikayah daripada sebagian ulama lain. Ha, berarti pendapat gob lom berarti. Meumada campuran tanoh ngon maé, teutapi beutapakée ie tujoh goe. Hanjeuet meunyoe ie nyan cuma nam goe. Ie nam goe. Kemudian bak keutujoh, tanoh taampu ngon maé, ngon cuka, nyan kata hanjeuet laju. Tapi meunyoe ie ka tujoh goe, lé nyan ka tacampu tanoh ngon peulén, nyan na peundapat sah. Memang syarat jih meusuci nyan beutujoh goe. Memang najih brat meunan. Tujoh goe najih brat. Nam goe tujoh goe, tujoh goe jih. Kan bayang ni ya. Tujoh. Tujoh nyang menyampu ngon tanoh. Tujoh goe berarti di dalam jih ka menyampu ngon tanoh sigoe. Ha, maka jih kheun tujoh goe. Nam goe tapi sigoe teuk tanoh nyampu ngon ie. Sama cit kan? Ha, ihdahunna biturab. Sab'an ihdahunna biturab. Idza walagal kalbu, apabila anjing menjilat peunyan beujana, kiban idéh? Ha. Faghsilhu sab'an. Ihdahunna biturab. Adapun ulahunna biturab. Berarti salah satunya dengan turab. Nyan jeulaih hadis, salah satunya ngon turab. Teuma inoe timbul pendapat laén lom inoe, masalah tanoh nyampu ngon maé kiban. Menurut pendapat asah, na sah. Kemudian ukeue nyan lom. Meunoe bahkan ka sah, meunyoe nam goe, meunyoe tujoh goe ngon ie, sigoe tanoh nyampu ngon maé geuanggap sah. Kemudian geutaséh, ianya Teungku Nawawi akan hana meumada pada dua boh surah, mandua salah. Tujoh goe ngon ie, sigoe ngon tanoh dan nyampu ngon maé, hana sah. Nam goe ngon ie, sigoe treuk maé dan nyampu ngon tanoh, aula hana sah. Berarti geutaséh lé Imam Nawawi akan hana meumada pada dua boh surah nyan. Nah, ka abéh. Nyang ka geupeukuat lé ureuëng nyan. Mandua. Berarti meunyoe pendapat mukabil nyan geuanggap hai hana sah nyan. Dua boh surah ada di ulu. Dua boh surah nyan. Saboh surah teuntang tanoh sigoe ie nam goe, saboh surah teuk tanoh sigoe ie tujoh goe. Tapi tanoh kon lé tacampur ngon ie, tanoh inan ka tacampur ngon benda nyang suci nyang laén. Adapun ngon maé, ngon cuka, ngon seulendé. Tujoh goe tapakée ie, sigoe tapakée tanoh, tapi tanoh nyan tacampur ngon cuka. Nyan hana sah, menurut nyang taséh lé Imam Nawawi. Ka. Kemudian saboh teuk, nam goe ngon ie, sigoe ngon tanoh. Tapi tanoh nyan tacampur ngon cuka. Nyan mandua pendapat nyan adalah geuanggap hana meumada oleh Imam Nawawi. Apa? Apa bana? Hana boh lom. Apa? Angkeu ka geuapit awé ju lé Imam Nawawi mandua salah. Angkeu lagée pendapat asah inoe. Hanjeuet, hana meumada. Campur ngon cuka hana meumada. Wal wajibu minal ma, dan bermula yang wajib daripada, oh, minal turab, dan wal wajibu minat turab, dan bermula wajib daripada turab itu barang yang dipeukeutô ataupun yang dipeuceukoe ianya barang akan ie. Dan dipeusampai ianya barang dengan wasitahnya ie, oh, tanoh. Dan sampai ianya tanoh dengan wasitahnya ie kepada seluruh juzuk-juzuk mahal. Nyan, watée tajampu bunoe kiban. Ha? Watée tajampu tanoh ngon ie nyan adalah bék di that tanoh, beuceukoe ie. Dan meuseu tarhah bak-bak teumpat untuk tapeusuci, nyan beumeucapai tanoh nyan keu bahagian-bahagian jih mandum. Beukeunong ngon tanoh. Bék tanoh bacut sagai, watée taplé ie, tanoh geudeh, ie geudeh. Tanoh beucampur ngon ie, beuceukoe. Beuitam tanoh ngon ie, beuitam tanoh ngon ie, beuitam Ka balek, beuitam ié ngon tanoh, beuitam tanoh ngon ié. Beuitam ié ngon tanoh. Ketika itam ié ngon tanoh, watèe taplè berarti tanoh-tanoh iem sigoe ju dalam nyan. Tapi meunyoe tanoh taboh biôk bagai, watèe taplè, watèe tajampu ngon ié, tanoh sikhan, ié ho laén. Watèe taplè, hana keunong. Tanoh idui miyueb. Tanoh idui miyueb ni na keunong kan? Nah. Nyang keu nyan. Qila, meumadalah barang yang diitlakkan artinya barang akan nama. Nah, mana baki bagi lom teungoh kuat, teungoh keunan ki lom lam kawan. Meumada ateueh nama ka geukheun ié tanoh. Hana meusti cuko-cuko re, dikheun, "Oh, meunyoe ka jeuet ié tanoh." Meumada barang yang diitlakkan akan nama ié. Maksud ié taboh tanoh, bacut agai. Ka ikheun ié tanoh, ka jeuet. Hana meusti beucuko re peugah. Tapi geutanyoe meunyoe hana cuko, hana takheun ié tanoh. Takheun ya. Agak nyan. Ma'ruf, ma'ruf. Geutinjau uruf. Teuma, watèe geutinjau uruf lagèe nyan, nyoe pane na bak uruf nyoe ka lheueh na tabit syarak. Nah, sesuatu nyang ka lheueh tabit syarak, pane na tabit bak uruf lom. Nyoe bak uruf. Geuitlak ka lheueh uruf kan. Wala yajibu isti'malu turab fil ardi turabiyati. Dan hana wajiblah memakai tanoh pada bumi yang bertanah, karena hana makna bagi peutanoh tanoh. Meuseu asèe jak bak tanoh tanyoe meuseu. Nyan untuk tasamak tanoh hana payah lé pakai tanoh. Karena memang ka tanoh. Gak mungkin tanoh makan tanoh, jeruk makan jeruk. Tanoh hana lé peusuci tanoh, hana makna, memang ka tanoh inan. Biasa lam glé bui dum. Lam glé bui dum inan ka meucak-cak, ka meutipék-tipék aki bui dum. Nyan hana payah jak samak ari nyan, nyan ujeuen keudroe, glé keudroe ya juan. Karena hana payah pakai lé tanoh, tanoh memang droe ka tanoh. Berarti tanoh-tanoh nyang geunang-geunang bui nyan ataupun geunang asèe, geunang basah ka jih juga. Geunang basah berarti ka suci keudroe. Mending meunan tujoh goe. Ma meunyoe ié ujeuen wajéb ujeuen, peue tujoh goe lom. Dum ka. Tapi kan hana, peusuci najih pane na payah niet. Hana menyebabkan hana sah. Ha, meunyoe taniet jeuet cit kan. Ha, meunyoe hana taniet tetap sah. Nyoe najih na kan. Pinah aju. Bahkan meunyoe na contoh likot kan ureueng imeun kan. Buklam imeun nyan ka tamong asèe. Singoh beungoh ureueng nyan keumanö? Kon manoe junub, manoe biasa. Nyan, sigoe rot ié nyan ka sigoe, dua goe, lhèe goe, peuet goe, limong goe, nam goe, tujoh goe ka manoe-manoe. Lheueh nyan na ureueng geujak, bak silop geuh na, bak tapak silop geuh na tanoh. Ya rhah aki keunan. Ya rhah aki na bak imeun nyan. Nyan ngon rhah aki nyan aleue imeun jih gleh keudroe. Nyan rhah aki keudroe. Jih aleue imeun suci keudroe. Na contoh likot lheueh. Hana meusti tajak tanyoe takasat nyoe keuneuk rhah najis, hana meusti. Irhah lé ié ujeuen jeuet cit. Kemudian geujak ureueng jak plè-plè tanoh, geupike nyan tanoh peue jeuet cit. Jadi hana wajéb lah pakai tanoh pada bumi nyang meutanoh. Karena hana makna bagi peutanoh-tanoh. Qila, kheun Teungku Marzuki lom. Peue kheun lé Teungku Marzuki? Wajiblah pakainya, bak na geuh nyan tapi. Wajiblah pakainya tanoh padanya bumoe tanoh seperti lainnya bumoe tanoh. Ka wajéb lom. Ka sama cit ngon laén geuanggab. Ham, ya tapeugah sama ngon laén. Peue sama ngon laén? Hai tem sama ngon laén meunyoe jih hana meutanoh pih. Meuseu keunong najis asèe bak balèe, pane na tanoh. Meunyoe bak tanoh na tanoh, hana mungken jak beusama antara tanoh ngon kon tanoh. Kena tinjau bak hadis ya. Ihdahunna. Tinjau bak hadis Teungku Ki ya. Oh ya, beutôi hadis ya. Karena meunyoe, karena sama dengan meunyoe ihdahunna biturab, ihdahunna biturab. Nyan hadis ya, berpegang hadis, ayat dan hadis. Nyoe berpegang ayat ngon hadis. Nyan. Jadi awwalahunna. Ulahunna pih na. Awwala na meutuléh awwala. Ula na. Ihda pih na. Ihdahunna bil batha. Ihdahunna bil batha. Batha nyan berarti campuran tanah ngon air. Leuhop. Peue na pertanyaan laén? Ilikot deh. Masalah asèe ngon bui. Asèe ngon binatang laén hawa. Meunyoe seandai ureueng apa? Lahé bak bui. Ataupun ureueng lahé bak bui, ya. Meunyoe memang peranakan daripada bui ngon ureueng? Bentuk geuanggap. Meunyoe berbentuk manusia, hukum taklifi lagèe manusia. Teupèh ngon ureueng nyan tanyoe nyang jih, nyang wajéb meusuci. Ureueng nyan hana sah menjadi imum, karena seumayang nyan hana wajéb i'adah, sah menjadi imum. Nyan jadi imum. Sah geubeuet khutbah. Meunyoe meuiya. Ha, meunyoe meuiya berarti. Nyoe tamong masjid, payah keutu seumayang ilèe. Geubeutôi lé, geuilap lé. Meunyoe pasti bulut. Mah na pasti bulut kan? Payah preh thô ilèe. Makanya hukum jih rumit memang, meukeujadian tan. Rumit hukum jih kan. Meuseu lahé bak bui hi ureueng, berarti nyan ureueng secara taklifi ureueng. Mukallaf nyan. Hukum dia mukallaf. Nah, na idéh likot. Bak bét na. Diikut oleh furu' pada nasab ayah dan pada mak, pada rek dan pada merdeka. Furu', aneuk akan diikut nasab ayah. Nyan aneuk tanyoe nyan, aneuk tanyoe nyan, aneuk tanyoe. Ya. Tanyoe kan aneuk nyan, aneuk tanyoe kan aneuk mak. Nyan boleh peugah. Nyan meunyoe bak masalah nasab. Cuman meunyoe bak masalah rek, ikot mak. Adapun merdeka, tanyoe tameukawen ngon sidroe lamiet, lamiet inong. Tameukawen ngon lamiet inong. Nyan tameukawen ngon lamiet inong nyan, aneuk tanyoe jeuet keu lamiet. Meunyoe tameukawen ngon aneuk merdeka, ngon ureueng merdeka, berarti aneuk tanyoe merdeka cit. Nyan diikot mak. Dan di segi rek dan huriyah, dua boh tinjauan. Meunyoe tatinjau, meunyoe mak irek, aneuk jeuet keu rek. Tapi nasab aneuk ayah. Aneuk ata ayah, tapi aneuk tanyoe lamiet. Mungkin lain. Oh, dak tahu bangsakan kepada ayah, pada ayah, aneuk ke lamiet. Ayah ke lamiet. Oh, berarti lain. Peurumoh lamiet. Peurumoh lamiet. Ureueng inong lamiet. Berarti aneuk kan ikut pada Ikot mak. Meunyoe nasab ikot ayah. Meunyoe rek adapun huriyah ikot mak. Meunyoe tanyoe tameukawen ngon ureueng inong lamiet, maka jeuet bah ngon lamiet habéh meukawen, kecuali na syarat-syarat kan. Hai pane na, enteuk lheueh tameukawen, aneuk tanyoe ka jeuet keu lamiet lom, ipeubloe. Hai peubloe aneuk tanyoe lheueh meukawen, ka jeuet keu lamiet. Karena mak lamiet. Ya, meunyoe nasab ikot ayah. Ha. Nyang ka lé. Pane lamiet gob. Tanyoe tameukawen ngon lamiet gob. Bang kana aneuk ka jeuet keu lamiet, lamiet tu lamiet gob. Ipeubloe aneuk tanyoe. Kiban peumerdeka. Tabloe, tabloe tanyoe. Tabloe ka keuh payah bloe aneuk droe keudroe. Tabloe aneuk keudroe teuh. Aneuk tapeumerdeka teuh keudroe teuh. Ha, meunyoe tabloe aneuk, meunyoe tabloe aneuk na payah peumerdeka lom. Meunyoe tabloe ma hana merdeka lé kan? Ha. Gara-gara meunan tu, meunyoe payah peumerdeka lom, payah peumerdeka lom. Pokok jih aneuk tanyoe jeuet keu lamiet nan. Meunyoe memang tameukawen ngon lamiet, kan diikot mak ai. Meunyoe mak merdeka, ikot mak cit merdeka. Nyang balée aneuk lamiet nyan. Nyan berarti meunyoe taboh ben, ben peue? Aneuk lamiet, ben tanyoe. Ha? Aneuk tanyoe. Ben tanyoe kan? Walaupun aneuk lamiet ya. Posisi aneuk nyan lamiet. Aneuk nyan jeuet keu lamiet, lamiet gob. Tapi aneuk nyan aneuk tanyoe. Ben, ben tanyoe. Tapi aneuk nyan jipeubloe-peubloe lé gob. Sama dengan lheueh tameuaneuk ipeubloe. Hai tameuaneuk ka lahé dum, ipeubloe mandum. Jeuet bisnis gob. Berarti nasab bergantung bak ayah. Bak ayah, nasab keu ayah. Tentang derajat jih bak mak. Derajat bak mak nyan, derajat keunan. Maka jih han geubi muka. Ha. Meunyoe ureueng beutuna, lahé lé. Oh, nyan memang hana geubangsa keu ayah. Ureueng zina hana geubangsa keu ayah, karena memang kon aneuk geuh. Nyoe masalah jih ureueng kawin nyang sah geubangsa keu ayah aneuk. Di segi bangsa. Meunyoe ureueng zina memang hana ikatan nyang sah, jadi hana geubangsa keu ayah. Geubangsa keu mak. Oh, ayah ngon aneuk jeuet meukawin lom. Jeuet meukawin ngon aneuk droe meukawin. Ya ubé buet bak syarak hana geuanggab, walaupun secara ilmiah peue kan, biologis. Secara biologis aneuk tanyoe, tapi secara syar'i kan aneuk tanyoe, anak biologis tok. Nyang ka saboh lé. Dan diikot oleh zakeuet nyang ringan. Peue nyoe? Waden a'la ko. Diikot zakeuet nyang ringan. Ukeue nyan diikot nyang paleng reugét daripada dua boh asal. Rijsan wa dzibhan. Nisbah najis dan nisbah seumbeulihan. Dan nisbah nikah. Dan makan. Dan udhiyah. Nyan diikot nyang leubeh reugét daripada dua boh asal jih. Teuntang najis. Ha. Na sidroe ureueng meukawin ngon bui. Adapun lahé aneuk ureueng nyan bak bui. Meukawin dah kheun, deh meukawin beuzina. Sidroe ureueng watak bui. Lahé aneuk bak bui. Nyan diikot nyang paleng reugét daripada dua boh asal nyan nisbah najis. Berarti sama dengan aneuk tanyoe najis. Di segi najis diikot mak nyan, nyang paleng reugét, kan mak nyang paleng reugét. Meuseu ureueng inong ka meuzina ngon bui, lahé treuk bak ureueng inong nyan aneuk, aneuk nyan bui nyan, najis. Berarti kan nyang zakeuet bak nyang ringan, meunyoe utang bak nyang tinggi, kiban na? Nyan meunoe hana, ka tapeulewat meunoe. Lewat. Dan alladzi yang istada fi juzu'i wadi, nyang peue kan, nyang brat pada juzuk-juzuk diat. Nyang geupeuikot sian. Geupeuikot bak nyang brat daripada juzuk diat. Nyan zakeuet geupeuikot bak ringan. Nyan peue utang peue din nyan. Peue den peue din. Utang ikot bak tinggi, kan agama ikot bak tinggi. Payah peuleueh, pane na peuleueh. Nyan Ummi na penjelasan cit lom. Ha, kan? Oh, nyoe bait nyoe. Dan bak seumbeulihan geuikot nyang leubeh reugét cit, dan bak peunikahan geuikot nyang leubeh reugét cit, dan bak makan, dan bak udhiyah geuikot nyang leubeh reugét cit. Ukeue nyan. Wa bidzalika, dan dengan demikian dimaklumkan beusunggoh asèe yang dilahirkan daripada dua droe aneuk Adam itu suci. Manusia ngon manusia meukawin, tiba-tiba ka lahé bui. Ka lahé asèe, nyan tu suci. Dan hana mudarat berubahnya apa manusia takheun seperti maskhi ka berubah. Peue takheun maskhi nyan ka diben salah ben. Ureueng ka jeuet keu bui. Nyan hana, kon bui ureueng nyan. Dan beusunggoh Adam antara dua boh asèe itu meunajih gata. Nyan, lahé aneuk ureueng. Tapi mak pih asèe, ayah pih, ha, tiba-tiba ka lahé ureueng bak asèe. Nyan najih gata. Dan zahirlah maksudnya pekerjaan terjadi padanya ma marra daripada Syekhuna Ramli daripada memberikan hukum tahir pada yang tahir hingga akhir ma marra. Faraji'. Tabi hukum suci pada binatang suci. Meunyoe lahé bak binatang suci, tabi hukum suci. Kaméng ngon leumo, adapun kaméng ngon kaméng, lahé manusia. Nyan manusia nyan suci. Tapi meunyoe mak jih bui, ayah jih bui, lahé aneuk. Nyan, aneuk nyan najih. Ukeue nyan lom, dzukira an ba'dihim, sesungguhnya manusia di antara dua boh kaméng. Lahé ureueng, mak jih kaméng, ayah jih kaméng. Sah daripadanya oleh berkhutbah dan geutaimum, dan boleh sienya, dan boleh makannya, intaha. Ureueng. Berarti kan, han. Tapajoh ureueng nyan. Ha, ureueng nyan kaméng. Jeuet sie kaméng. Walaupun ka khutbah Jumat, khutbah uroe raya lom. Keureubeuen, uroe raya keureubeuen. Nyoe geutanyoe ka jeuet keureubeuen, keureubeuen nyan ju, jeuet sie. Teungoh keureubeuen, keubah ata nyan lom. Syarat binatang nyang jeuet takeureubeuen adalah jeuet kaméng, jeuet leumo. Walaupun sidroe ureuëng nyan lahé, sidroe ureuëng manusia lahé daripada mak ie leumo, ayah ie leumo, nyan ureuëng nyan geuanggab leumo cit. Maka jih jeuet tasie. Nyan teungoh buah nyan. Akibat teungoh sidroe laju. Hanya surah keureubeuen nyoe kan? Ah, unta jeuet cit, sama cit. Unta ngon unta mungken lahé manusia meunan. Berarti geuhnyan unta, jeuet tasie. Jeuet tasie. Oh, nyang jeuet, oh, nyang hana jeuet keureubeuen, bri hana surah meukeureubeuen, sie biasa mantong. Meuseu manok ngon manok lahé ureuëng. Nyan manok kan. Dan bermula kiasnya itu beusunggoh manusia daripada hewan laut meunan cit pada kalam ba'dihim. Beusunggoh yang dilahirkan di antara ikan dan manusia, baginya itu hukum manusia, intaha. Tiba-tiba ureuëng ngon putri duyung meukawen. Ya, hana. Hana. Ata hana. Nyan. Oke. Sama ikan. Maka nyang keu putri duyung na meukawen ngon manusia hai nyang binatang laôt nyan. Angkeu lagée abah nyan si, meunyoe na putri duyung, na Spiderman lom, na pok Doraemon. Hana. Hana. Kalam ba'dhuhum yang dilahirkan antara ikan dan manusia. Nyan huköm manusia. Nyan ka beda, weh. Eungkôt ngon ureuëng meukawen, ze. Lahé ureuëng. Nyan nyang lahé nyan ureuëng. Karena tanyoe hana udeb lam ie. Maksud, eungkôt meukawen ngon ureuëng kan? Watée lahé ka ureuëng, nyan ureuëng nyan pat udeb. Lam laôt, i darat. Ha, karena nyang udeb i darat maka jih ureuëng geuanggab. Ha. Meunyoe berbentuk eungkôt hana udeb inoe. Meunyoe eungkôt, nyan eungkôt, cak lahé bang ka eungkôt. Nyan hana jeuet udeb inoe keudeh lam laôt keudeh keudroe geuh. Nyan mungken mulai jadi na putri duyung tu tahu. Hana jeuet pajoh. Nyang dah jeuet pajoh. Meunyoe eungkôt meunoe jeuet pajoh. Meunyoe ka lam eungkôt ideh, meunyoe udeb darat nyan ureuëng. Tapi udeb darat ka hana mungken eungkôt. Udeb darat eungkôt jeuet udeb, hana mungken, hana jeuet jak kan. Hana jeuet jak iku. Nyoe meunan aki-aki. Ukeue nyan, bermula kehendakinya itu hareum makannya, dan yang itu zahir. Dan bermula kehendakinya pula itu sesungguhnya itu mukallaf. Maka lihat-lihat olehmu. Kalladzi qablah. Jadi, meunyoe ngon eungkôt ka beda, karena tanyoe udeb i ateueh. Ha, adak berbentuk manusia, kon manusia nyan, kon eungkôt nyan manusia. Panyang memang huköm. Nyang kali tuwoe dilong tu. Tabeuet sek le ka tuwoe-tuwoe laju. Tinggai-tinggai lé lom. Tinggai laén tuwoe laén. Nyang hana tabeuet si hana teupeutuwoe. Hana tabeuet, hana teupeutuwoe. Wallahu a'lam bishawab. Ha, tu. Cit lom dan pun na salah-salah kadang tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ikhtulifa halur rajulaini ma'a tasawihima fit tabi'i wal binyati li basaratin wa ilmin kana li ahadihima, wa jahlin wa jafa'in kana lil akhar. Dan hanya saja dibedakan akan hal keadaan dua droe ureuëng beserta sama keduanya pada tabiat dan pada binyah, pada bentuk tubuh. Pakon teuma berbeda dua droe ureuëng? Li basaratin, karena basarah. Basarah peue makna? Mata hati peue mata melihat? Mi basirah baru mata hati, ya. Basirah peue basarah? Karena penglihatan dan karena ilmu yang ada ianya ilmu bagi salah satu keduanya, dan karena jahil dan karena teusom yang ada ianya teusom bagi yang lain. Takira ureuëng kan sama mandum tabiat. Nyoe meunyoe tatanyong bak barangkasoe, na hawa neukeupéng, mandum hawa keupéng. Na hawa neupajoh makanan, mandum ureuëng hawa pajoh makanan. Nyan ureuëng normal. Na hawa neukeu ureuëng inong, hawa. Ureuëng agam na hawa neukeu ureuëng inong, hawa. Ureuëng inong na hawa keu ureuëng agam, hawa cit. Meunyoe takira tabiat manusia nyoe mandum-mandum adalah sama. Tetapi karena na ilmu yang na bagi salah satu keduanya, dan salah satu treuk adalah hana ilmu, bodoh, sidroe deuh geu-eu nyang gét, sidroe treuk hana deuh geu-eu nyang gét, tersembunyi bak ureuëng nyan, nyan gara-gara nyan keuh maka berbedalah geutanyoe dengan soe, ngon ureuëng nyang laén. Bahkan meunyoe tapeuumum surah, geutanyoe ngon bui sama. Bui pajoh bu cit, hai pajoh makanan cit, tanyoe juga pajoh maka. Tanyoe ngon asèe sama, tanyoe ngon binatang sama mandum, sama-sama tabiat hawa keu sesuatu nyang sama. Teuma nyang membedakan antara tanyoe ngon kambeng peue? Karena ilmu, karena akal. Maka manusia nyoe sebenarnya jih kan tabiat nyang sama mandum. Nyang membedakan geutanyoe dengan ureuëng nyang laén, nyan bak iéleumé. Meunyoe ureuëng nyan na iéleumé, insya Allah seulamat daripada ata meunoe. Han geupajoh ata hareuem, han geujak cok inong-inong gob, bahkan han geupajoh ata nyang haleue, walaupun ata haleue nyan haleue ata droe geuh, tapi meunyoe geupajoh treuk beu ibadat, han geupajoh cit. Meu ata haleue mantong han geukarat lé, maka jih gara-gara iéleumé keuh akan berbeda. Maka jikalau mengetahui ureuëng nyang gemar dan absara melihat, ianya ureuëng nyang gemar akan barang, yang mengetahui ianya si ureuëng nyang gemar akannya barang, Peue nyan? Oh, ureuëng ukeue. Dan akan barang, melihat akan barang yang mengetahui akannya barang oleh ureuëng nyang zuhud, niscaya ada yang seorang itu yang zuhud misalnya seseorang meunoe. Ureuëng nyang gemar dan geuteupeue lé ureuëng gemar nyan bagaimana keadaan ureuëng zuhud, bagaimana ma alimahu zahid, peue mantong nyang geuteupeue lé ureuëng zuhud. Sunggoh ureuëng nyang gemar meunoe juga akan sama ngon si zuhud nyan. Geuteupeue lé ureuëng nyang gemar dan geuteupeue lé ureuëng lagée geuteupeue lé ureuëng zuhud. Peue manfaat geutanyoe zuhud, peue mudarat sehingga meunyoe tanyoe tapajoh ata hareuem. Geuteupeue mantong, nyang geuteupeue lé ureuëng zuhud, geuteupeue lé ureuëng nyoe. Lé ureuëng nyang gemar meunoe, sunggoh si raghib meunoe akan menjadi si zuhud cit. Berarti geutanyoe untuk mencapai zuhud, tabelajar ilmu, tateupeue peue nyang geuteupeue lé ureuëng zuhud. Meunyoe tateupeue peue nyang geuteupeue lé ureuëng zuhud, tamaknai mandum manfaat zuhud peue, bahaya hareuem nyang teuh, bahaya syubhat nyang teuh, taamalkan ata nyan, maka geutanyoe juga akan zuhud lagée ureuëng nyan. Maka jih meunoe ilmu nyang menyebabkan geutanyoe beda. Dan jikalau dijahé lé ureuëng nyang zahid, ka ureuëng zahid beutôi geujahé pura-pura tapeugah. Dan buta ianya daripada barang yang dibuta daripadanya barang oleh ureuëng nyang gemar. Sunggoh ada ianya ureuëng zahid itu gemar misalnya. Gemar nyan gemar dunia berarti. Ureuëng nyang zahid daripada dunia meunoe hana lé melihat keburukan-keburukan apa yang dilihat, apa yang dibutakan oleh ureuëng nyang gemar kepada dunia. Ureuëng gemar kepada dunia nyan buta tentang bahaya dunia. Ureuëng zahid sama cit buta lagée nyan maksudnya. Sunggoh ureuëng zahid nyoe akan kembali kepada gemar dunia. dunia miseul ureuëng nyang geumar dunia. Maka jih, pakon gob carông malém jih? Karena gobnyan geuteupeue manfaat ilmu. Meunyoe geutanyoe tateupeue manfaat ilmu juga akan tacapai lagée ureuëng alim nyan cit. Ha. Ada ureuëng pakon jijak beuet, karena geu-eu Abu Kuta, geu-eu Abu Kuta saleh that. Lagée beuet jak beuet. Walaupun hana sama lé Abu Kuta, ka geuikot jalan ureuëng nyan. Ladôm geu-eu ulama laén lom malém. Watée geujaweueb huköm, berarti hana meuteun ureuëng nyang malém. Maka ureuëng nyang jahé nyoe, oh, ma malém gob nyoe, meusti tajak beuet nyak malém lagée gobnyan. Akhé buet, sama cit malém lagée gobnyan. Ha, bahkan ureuëng-ureuëng malém nyan pane na malém balahé keuh. Ureuëng malém nyan pane na malém balahé kan, berarti jak beuet lé malém. Fa'alimtu, maka aku ketahui, dengan demikian bahwa sungguh ini tamyiz, ini perbedaan, itu sabit karena makam basair. Itu karena makam basair, karena tempat basair artinya melihat, ataupun ilmu. Kon tabiat. Beda antara geutanyoe ngon aulia, ngon ulama, nyan kon beda gara-gara tabiat. Meunyoe takira tabiat sama mandum, karena ilmu yang menyebabkan beda. Dan bermula ini itu asal yang memberi faedah dan itu kalam yang nyata, yang bayin, yang sadid, yang meresap. Wa, apa nyan? I'tarafa. Yang mengetahui dengannya kalam oleh siman yang berakal yang nyaman dan insaf yang nyaman. Wallahu ta'ala waliyul hidayah. Dan Allah Ta'ala itu yang memberikan hidayah. Nyoe keuh nyoe kalam yang sangat penting, yang sangat nyata, akan mengenal lé ureuëng-ureuëng nyang berakal dan akan insaf bagi ureuëng nyang tem seumiké cit, berakal, dan Allah Ta'ala yang memberikan hidayah. Meunyoe ureuëng insaf nyoe, nyoe akan geupahami mandum. Ci pike-pike siat lé. Gob pakon zuhud, tanyoe pakon hana. Tanyoe le tapike seunang gob. Ci pike-pike lé siat. I gob pakai ié moto, tanyoe beureh cit. Nya, nyan keunan tacok pikeran nyoe. I gob pakon seunang, i gob pakon maksiet seunang, i tapike. Bak tapike-pike meunan sehingga tanyoe ikot jejak maksiet gob. Ikot jejak keuseunangan dunia gob. Man ci pike-pike nyoe, pakon gob saleh meurumpok seumayang tahajud, pakon ureuëng laén peubuet sunat na, kemudian menyebarkan ilmu malém pih le. Tanyoe, meunyoe tatem seumiké, akan tacapai lagée gobnyan cit. Ka taamalkan tu. Ha, dan Allah Ta'ala tu yang memberikan taufik. Dan Allah Ta'ala yang memberikan hidayah wa taufik dan taufik dengan karunia-Nya Allah. Ka pertanyaan lom, fa in qila, maka jika ditanyakan orang, maka tidak boleh tidak daripada kadar daripada dunia, supaya ada yang dunia itu mengurus ataupun bercukupan bagi geutanyoe. Maka bagaimana kita zuhud dalamnya dunia? Ini cocok pertanyaan. Ada tuléh lé Imam Ghazali sang-sang ka talati nyoe geuklok dulu. Hai, kiban cara lé zuhud di dunia? Geutanyoe kon peureulée pajoh bu. Bagaimana kita zuhud? Bahkan trok uroe nyoe tatoh ié, tatoh ék lakée péng. Tatoh ié bak terminal lakée péng. Toh ék lakée péng. Toh ié, toh ék lakée péng. Pajoh bu lakée péng. Walaupun peue lom, ék lakée péng. Peugah haba bak HP lakée péng cit. Kan? Jadi pertanyaan jih, dunia ini perlu uang untuk mencari kehidupan. Bagaimana geutanyoe zuhud? Nyan ban. Fa'lam, ketahui olehmu. Beusungguh zuhud itu sabit pada yang fudul daripada barang yang hana dihajatkan kepadanya barang pada mengurusi binyah. Binyah nyan jadikan kekuatan. Maka bermula maksud itu mengurus dan itu kekuatan sehingga engkau menyembah akan Allah Ta'ala. Tidak itu makan dan minum dan bertalazzuz. Zuhud nyoe tetap penting. Teuma kiban cara tazuhud sedangkan geutanyoe peureulée makan minum. Hai, zuhud nyoe adalah bak nyang fudul-fudul, nyang hana tanyoe hajat keupada nyan. Nyang hana berhajat untuk mendapatkan kekuatan. Inoe beuteuga that-that, beuék tapeubuet sesuatu nyang kon ibadat. Nyan, nyang keu nyan nyang peureulée tazuhud, nyan nyang pih hana peureulée. Keupeue pajoh bu le that? Pajoh nyang teuga ku, ataupun pajoh mangat. Pajoh pakon? Kon untuk ibadat, kon. Nyan keuinan nyang geutekankan untuk zuhud. Maka bermula maksud tanyoe udeb di donya nyoe adalah untuk kekuatan dan, ya, kiam. Kiam nyan untuk ipeudong tuboh, untuk udeb tuboh, wal quwwat, untuk kekuatan, sehingga engkau menyembah Allah. Tapajoh makanan untuk tapuasa, tasahur, nyan memang kon geularang, memang geuyue. Maksud meunoe, tanyoe tapeugét dayah ubé raya, nyak jak beuet gob. Hana peue. Man, hana kira lé, hana kira zuhud. Zuhud. Nyang geukira hana zuhud, tapeugét rumoh ubé raya, i rumoh dua ada sakai. Tapeugét dayah beuraya, beuramé ureuëng jak beuet. Nyan hana kira zuhud. Nyan listrik nyan meuseuen, nyan listrik bak jalan nyan nan. Kok meuhai alat jih. Na kira zuhud lom, kok meuhai pakai. Nyan sibak tiang listrik padum juta. Nyan taloe lom. Nyan peue lom ideh gardu lom. Kan juga meuhai na kira kan. Kon bak meuhai nyan hana kira zuhud. Teutap kira zuhud cit. Meunyoe tapakai nyang murah-murah, beureutôh tutong rumoh gob. Man tapakai nyang meuhai-meuhai, supaya seulamat gob nyan malah buda kheun, hana kheun fudul. Nyang gura inoe, tanyoe aki dua aneuk gai aki, hai dua boh aki. Aki wie ngon aki unun. Silop lapan pasang. Meunyoe tabandeng ngon listrik, ngon silop tanyoe mantong meuhai that listrik jih. Listrik jih, peumakaian jih, standar jih untuk keuseulamatan nyawöng ureuëng. Bék sampai tutong rumoh-rumoh gob, maka pakai nyang meuhai-meuhai. Nyan teutap kira zuhud mantong, karena memang nyan hana kira fudul. Silop geutanyoe lapan pasang, aki tok dua boh, teutap geukira fudul. Maka jih, nyang geukheun deungon zuhud meunoe, zuhud bak nyang fudul-fudul. Bak nyang tanyoe butuhkan, hana peue, sekadar hajat jipakai mandum. Lagée contoh inoe tapakai untuk ibadat. Maka jih tinggai tarobah treuk, meuseu tanyoe na harta bacut, tinggai tarobah treuk bak keubaikan. Hana kira lé fudul. Tamita péng keu aneuk, cit ka wajéb. Tamita péng keu peurumoh, cit ka wajéb. Tacok honda tajak beuet. Untuk jak beuet, kon honda tajak mé sabu-sabu. Nyan zuhud jih kiraan. Jadi, kon semata-mata makan dan minum dan talazot. Kon tapakai honda ataupun tapajoh makanan nyoe untuk bersenang-senang. Mam zino taduek bak keudè kupi, ka lheueh ta-eu TV keudroe teuh. Nyan nyang kheun deungon hana zuhud. Ka lheueh ta-eu TV. Kan? Inoe taduek bak keudè kupi, tajieb kupi. Lheueh nyan, tajak ho laén nyang peureulée tajak. Nyan jieb kupi nyan hana kira fudul. Mata kira tingkatan zuhud cit. Ha, karena nyan untuk menguatkan badan untuk bekerja yang kebaikan. Maka jih pertanyaan meunoe, kiban cara tazuhud? Geutanyoe kon peureulée pajoh cit. Ha, nyang geuzuhud bak nyang fudul, bak nyang hajat pajoh, jeuet pajoh. Kon untuk makan tok-tok dan bertalazut. Dan bermula Allah Taala, jika kehendak Allah Taala, geupeudong Allah Taala nyang kekuatan dengan sesuatu ataupun dengan sebab, dan jika kehendak Allah Taala, geupeudong Allah Taala akannya kekuatan dengan hana sebab, seperti malaikat alaihissalam. Teuma bak masalah kekuatan nyan, kadang-kadang geujok kekuatan lé Allah Taala dengan sebab. Lagée tanyoe mantong ngon sebab. Tanyoe meuseubab na péng ngon tamita. Tanyoe mantong meuseubab na puléh meunyoe tajak ubat. Tanyoe mantong tingkatan seubab-seubab tanyoe. Man karena geutanyoe barô tingkatan seubab, maka peureulée tapajoh tanyoe, peureulée tajak ubat untuk na kekuatan tuboh untuk taibadat. Nyan kira zuhud cit. Teuma meunyoe ureuëng-ureuëng ka geubri kekuatan lé Allah Taala deungon hana lé seubab, lagée contoh malaikat, contoh jih aju, nyan teuseurah bak Allah. Na ureuëng-ureuëng di donya nyoe ék geuibadat walaupun hana makanan. Uroe geupuasa, malam pih dit pajoh makanan, tapi ék ibadat 24 jeuem. Nyan geupeudong keukuatan geutanyoe lé Allah Taala deungon hana seubab jih cit. Cuma tanyoe tingkatan teuh. Tingkatan hana payah pajoh bu lé, peue tingkatan payah pajoh bu mantong. Meunyoe payah pajoh bu mantong, jeuet pajoh bu ubé kadar ia untuk ibadat ataupun untuk takeureuja untuk keuluwarga, deungon catatan taniet keunan dan hana leubeh. Nyan geukira zuhud, hana fudul lom. Nyang bèk nyoe tiep-tiep malam mi bieng. Tiep-tiep malam mi bieng, mi udeueng, malam singoh mi cumi-cumi, malam singoh mi peue lom, mi arang. Tapi sabe meunan. Ibadat, cong ibadat. Nyang fudul. Malam nyoe roti bakar. Roti bakar, Pisang goreng, susu panas, malam singoh, mi peue lom, mi udeueng, kemudian tamah martabak lom. Ha, nyan treuk tahajud, Quran meusigoe dan baca. Nyan beutôi. Nyan mencari kelezatan tok. Malam singoh lom ka mi cumi-cumi, ka tamah roti bakar laén lom. Malam singoh lom peue ka kebab. Macam makanan tu. Mi peue lom. Jadi macam-macam tanyoe watée tapajoh makanan nyan kon untuk taibadat, nyang keu nyan keu deungon fudul. Ma meusti sibuleuen sigoe, nyoe ka treb ka hawa teuh mi udeueng, ka tapeugah sigoe mi udeueng. Tapi lagée haba nyan, lheueh tapeugah mi udeueng nyan bék tuan teuk beuna tahajud. Nyoe tabang ka tahajud, teungeut dulu. Nyan payah tates, ha. Nyoe meunyoe pajoh mi udeueng. Ék seumayang tahajud treuk, meunyoe barokon ék tapi. Ternyata ha ék, berarti mi udeueng nyan teungoh jipajoh lé untuk zuhud. Karena ubé buet, karena ubé buet kon untuk akhirat nyan. Ma meusti lagée haba bunoe. Watée tapajoh makanan sesuatu, watée tapajoh nyan, ék untuk taibadat lom. Nyan ka jeuet tamak, jeuet berarti jeuet peutheun, jeuet peutheun lé siat. Tapi kebanyakan ha ék. Hai kebanyakan kan, meunyoe tanyoe lagée sulok, lam sulok ék taibadat. Meunyoe ka i luwa sulok, karena ka lheueh that makanan, ka ha ék lé. Namun Allah Taala geumatang geupeugah tanyoe deungon seubab. Dan meunyoe malaikat hana. Kemudian, jika ada Allah Taala dengan sesuatu, jika kehendak ya Allah Taala, maka dengan sesuatu itu hasil, maka hasil di sisi engkau. Dan dengan tuntut engkau, ataupun dengan tuntut engkau, ataupun dengan usaha engkau. Dan jika kehendak ya Allah Taala dengan sesuatu selainnya, niscaya geubri Allah Taala akannya sesuatu bagi engkau daripada min haitsu la yahtasib, daripada hana yang engkau kira-kira, daripada hana mencari daripada engkau, dan daripada hana usaha. Sebagaimana geukheun lé Allah Taala, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Dan bermula siman yang bertakwa akan Allah Taala dan geujadikan ya Allah Taala, niscaya geujadikan lé Allah Taala bagi nyan akan solusi tempat keluar, wa yarzuqhu, dan geubri rizki Allah Taala akan nyan daripada tempat yang hana disangka-sangka ianya. Meuseu Allah Taala ingin geukehendak dengan sesuatu, nyan hasil bagi kamu. Geubri keukuatan hasil, geubri sehat hasil cit. Dengan usaha boleh jadi, dengan hana usaha boleh jadi. Meunan cit, Allah Taala meunyoe ingin geukehendak kepada sesuatu, nyan geubri lé Allah Taala kepadamu. Kadang-kadang watée geubri, hana geutanyoe sangka-sangka, hana geutanyoe minta-minta. Sebagaimana geukheun lé Allah Taala, ureuëng-ureuëng nyang tem bertakwa, geujok lé Allah Taala jalan keluar dan geubri rizki lé Allah Taala la yahtasib. Nyan geutanyoe pantang na takwa, teutap na rizki la yahtasib tanyoe. Man rizki nyan peue? Péng, hana meusti péng, boleh jadi keusihatan. Watée taéh brat gét deungon teuh, hana peukaru lé gob, ha, nyan berarti rezeki. Ka meusti péng, ha, meusti na nyang péng cit. Ha, na nyang model geujok péng cit. Ha. Na nyang hana sakét, hana habéh péng cit, hana sakét, hana habéh péng berarti. Sama dengan geujok péng cit ujong-ujong. Hana sakét, sama dengan hana habéh péng. Teuta ureuëng gob ka alim musibah macam-macam tu. Geutanyoe hana geujok le-le péng lagée gob. Tapi hana geujok musibah lagée gob cit. Ha. Yang bertakwa boleh jadi Allah Taala memang geujok lé Allah Taala makhraja. Ya, teuma nyang geujok nyan makhraja nyan jeuet ata nyang nampak, jeuet ata nyang hana nampak. Seubeuna jih geujok keuseunangan mata hana geujok lé ka beureh, ya. Daripada geujok harta tapi geujok keususahan. Na sidroe ureuëng inong nyang lakée péng bak, "Ya Allah, neubi raseuki, ya Allah." Meugeubri teuk méuh saboh karong, dirham saboh karong. Dirham ngon dinar saboh umpang, saboh umpang teupeu. Gara-gara geujok dirham ngon dinar saboh umpang, ka han deungoe lé malam, ka han dapat peuduek. Geupeuduek lam rumoh, rumoh pih ruhueng, geupeuduek lam mari, mari pitan nyan, ureuëng gasien. Tiba-tiba ka na meurumpok méuh, ataupun meurumpok dirham, dirham ngon dinar saboh umpang. Akhé buet kheun, "Ya Allah, nyoe cok pulang deh, gara-gara nyoe umpok éh, umpok éh, barokon umpok éh teungeut, umpok teungeut." Akhé buet, geujok pulang ataupun han geujok cok, "Ya Allah, neucok pulang deh." Nyan baru mangat teungeut lom. Nyang penting harga teungeut ngon harga dirham mantong harga teungeut. Na ureuëng memang le péng tapi teungeut payah jok ubat. Ha, jadi kadang-kadang nikmat Allah Taala bukan berupa uang, tapi berupa kesehatan, berupa kesehatan, berupa kesenangan kan. Nah, wallahu a'lam bishawab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا ربي صل عليه وسلم وسلم.